Herru Kári, hvernig áttu ekki vona heimamönnum svona grimmari, sérstaklega eins og í byrjun leiksins? Hvað? Jú, auðvitað býst maður alltaf við því, en mér fannst við gera bara mjög vel, sérstaklega varnarlega í byrjun. Við höldum í einhvern þrem stigum, fyrstu fimm mínútnar eða eitthvað svoleiðis og náðum bara virkilega að solid vörn upp þá og þótt að það var ekkert að ganga allt upp í sókn þá var það í lagi þegar við vorum að ná stoppum en svo svona, já, nokkuð sáttur bara. En er ekki hann einhvern tímann sagt að þú færið ekki villu á því þá ertu nú kannski ekkert að leggja henni rosalega mikið fram. Grindavík fyrstu villuna, Óli hérna N1 bara þegar mjög lítið var eftir að fyrsta fjórðungi. Hvað, segir það ekki eitthvað? Jú, sjálfsögðu, þetta var bara, já, kannski voru þeir ekki að mæta nógu grimmir eða við að hlaupa svona svakalega góð kerfi, maður veit það ekki, en jú, þetta er þetta svona oft að stundum voru við ósáttir að fá villur og ósáttir að fá enga villur og þeir pottuðu öfugt, þannig að þetta var bara svona, þú veist, svona er þetta í körfubolta, maður er aldrei sáttur með þremenningana, en þeir gera vel. Og þetta endaði nú í hvað var þetta marga villur? Ég er bara með slegið þinn í kvöld. Það voru flestir í ykkur komið með fjórarheldi og annað, þannig að... Já, ég meina, það er bara, við lifum með því og við erum ekki að breyta því. Þetta er eitt hlutur að körfubolta sem við munum ekki betra að breyta og við þurfum bara að gera betur að spila vörnunum engar hendur og svoleiðis og sína og ekki láta að fara í hausinn okkur. En það er nú annar dómur sem kom endalega ljós í dag eða gæri, ekki alveg kláraði, sem að fá nú meira í pyrrurnar á gulum heldur en dómgæslan hér í kvöld. Það er það að sem stjerar, áttu þið ekki von á því að hann yrði í banni hér í kvöld eftir að hafa verið vikið út úr húsi móti KR? Já, meina, við vorum alveg að búast við því og undirbúa okkur bara fyrir allt, en já, ég veit ekki hvað gekk á eða hvað gerðist, en hann spilaði í dag og spilaði mjög vel og við vorum bara heldig virkilega sáttir að hann gat spilað og svo sjáum við hvað gerist, hvort að hann var ekki með í næsta leik að hvað, maður veit ekki alveg reglunar í þessu, alveg eins og var með að grinda einhver kanna núna fyrir jól og svona, þannig að þetta getur verið smá svona fyrirlöta á köflum, en við spilum körfubolta. En ef ég skildi þetta allt rétt, þá sem sagt var bara einhver ruglingur í orðalagi í upprunalega dómnum og þeir áttu þessu á því, en þeir gátu ekki breytt því. Út af því fékk hann sem sagt, hann átti að fara í bann, en það gat ekki tekið gildi fyrir henni næsta leik. Og meðan ef þú setur því spor gulra, getur þú skilið pyrringinn? Algjörlega, og bara kannski annað skipti sem er lenda kannski fúlt í aganefndinni, en auðvitað já, maður skilur það að þeir séu fúlir og svoleiðis, en maður kannski hef maður búist því að ég myndi nota það bara til þess að efla sig og koma kannski bara brjálaður í leikinn, en svona er það bara. Flottir, takk fyrir. Takk.